Assam University Difu campus a hinpen ingdeng ke Thom General Freshers Meet kapaman pon. Joy Singh Doloy Auditorium Hall along Engineers Day Catalan. Dera arlong arat thurpaksi towar kaselam sarkar aphan kether sarkar pen kerapri ong sinitum thurpak lopusi rat atum kaningje kardom nili karba birta thanbang sami velerbon kropi non arjik tham birtang ton pen Assam University Difu campus student union a hin pen chapatir pi ponsi chitini bhai kret trok ani Difu Joy Singh Doloy Auditorium Hall along ingdeng kethom General Freshers Meet amai kangni Maya long AUDCSUVP Rimi Rong PP Penchari Ponsi Aluhi Sarpo Aman Pen Karbianglong Autonomous Council EM Jagat Singh Ing Tika Chitongdun along Karbianglong Autonomous Council EM Roton Teron Pendanglok Penangan Aman Ke Dotum Chitongdun Freshers along Karbianglong Autonomous Council EM Roton Teron Ahin Pen Kaningji Ponke Loka Charlie Apora Hut Pen Si Apora Pan Inghon Ponangji Athema Apor Ke Epan Inghong He La Pen Thengpia Klim Ke E Ponta Charlie Nangji Pusi Ningje Pon আমি সকলে স্টুডেন্ট আর আমি স্টুডেন্ট হিসাবে আমি আমার সমাজের প্রতি আমার জায়গার প্রতি আমার ইউনিভার্সিটির প্রতি আমি কিছুমান কাজ করতে পারি Halapu Kachitongdun Alohi Sarpo Karbianglong Autonomous Council EM Jagat Singh Ing Tipen Kaningje Atengke state and within Assam Karbianglong is one of the most backward educationally and also you can say. Assam government used to say that Assam government is commitment for all over development of Karbianglong. They used to say. But as you're facing the problem, what problems you're facing at Difu campus? Lapen Freshers Meet along AUDCSU hin pen patir pi ponsi matikbung along ke do ningkan ke thom ang thik teron aphan amek ke so seka pachelang dam ji aphan pura donation box selam si abang putin along pen tangka ke rap hang pi pon camera person Stephen Teron pen Rajesh Rong Harkat News Difu Karbi Employed Graduate Engineers Forum ahin pen patir pi ponsi chitini phai krep pho arni Difu Joy Singh Doloy Auditorium Hall along Engineers Day talon pon Karbi Employed Graduate Engineers Forum amai pu ER paban terang pen kachari pon amai along Alohi Sarpo amana pengpen Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hang Chitongdun mai pangcheng pon pea prang chitini phai krep pho arni pen kapangcheng ponji swachhata hi seva polam the puthak CEM EM ke doan MAC lapet engineer doan aphan Karbianglong Autonomous Council Principal Secretary Jayashree Dalogopoi hin pen semikuri padeng pon Maya long Karbianglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang pen kaningje pon ke Karbianglong Autonomous Council abitung doan along engineer atum kachirap chetodu nangji labangso kachirap chetodu along si Karbianglong aphan kaching thuramu wang thuji pusi ningje pon Karbianglong Autonomous Council amahang ke thek tang non aningkan trokebra trokan pleng tanglo bonta bangso ahawar along non anta ke mesana towar radatum teroi long lelang non anta towar ke wak inglong arlok nampi namdur kangrama josi ke do ke dam nanglang towar abi pin pu an ke puno ke dam tang aban IEM Mongkal Singh timung Karbianglong Autonomous Council pen inglong roxy towar kachela da hut inglit ing phat pen joklo Bonta bangso towar athak non vecheng beria porahut inglong archim towar bithe kapalang bungajok motor kachehelat sungnanglo laswa jok hawar arara tum hithi borwa hormu hortar ke jor kere dunji pu anta akisung dolo lason akisung rat chechak nangsi hawar isia rat chingrum pet pen edon inut heme jangre pupesi chitini phai krep pho arni adap apor pen towar ki bui ke thok harlong ke theng lapen keroi asai deng ponlo Labang so asai Arnisia Phan Mang Ponlo Bonta Pajudun Edat Polote Arnika Prexita ke claim Jia Phan Kaching Krin Pon Do Chihut Chipuda Hut Rat Atum Pulo Karbianglong Autonomous Council Pen Nituma Phan Koan lo nang Kichenek Jilang Ningkan Koan nang Lemalang Pusi Ning Chipaduk Pen Ning Jepon Lang ber derar lo you are to bonglong arat Yang buyar ke dam kasiksak di suatu war kasiksak ayoni sinitum
edon inut ram nekat surpak si lo sotoar ki tiarlo athema vicheng veri kang ther pen cycle ke dam tunta accident bang dolo karya maka accident rang da dolo la thepai kang raya long disulut di lo sondu kasi la soki sungben ka chipiok ya phangin tu awar sai thang da ka chinya wi ni tu me thang ya kong pen yorat surpak pen ke klem di lo soki sungben yogi me ne phansi ni tum ceter pen king room ben sini tum ke klem lo aku pliarat hamran rat surpak si klem lo pin ke Nitum dera arlok arata kilik apatai tinta vote ke jogdun bomlo. Jongsi aprang nituma vote nang ne pulote nituma phan thanga sonta nang ne pusi ning cepak pung ring tilo. Bokajan subdivision angkang citini pai kre troxy arni ongdung adi malong Vishwakarma Puja katalon dunjia phan kachisi kachadang tanglo pusi birta longpon. Citini pai kre troxy arni Bokajan subdivision angkang penang ana di malong Vishwakarma Puja katalon along paceton dunsi Bokajan rongsupi along tamesen pen katalon pachun pamijia phan chesiklo Vishwakarma lagi kitip kiteng arna mati ingchin meshina arnam pusike kroatum pachini kedam tang ningkani si angbong ingchina hormu pen monit atum ke klem kedam ilong ke mesenjia phan arkliardom ponji puta than Bokajan ahawar laso Vishwakarma Puja kethenai katalon pon lake CCI atum henlo Anparta, ASEB, Bokajan Truck Owners, Auto Drivers Association, Factory, Garage, Lapen Motor ke duatum anta talon ponji. Birta bang kila ponsi kang ton poninglo, langi bom takar news channel, dome thakme kurwang tu.